Taada kami dita nga tumulong kada kayo. Tulungan nyo bagbagiyo tano mas ganasan kami nga mangtulong kada kayo. Kapitanes apo iti ili ti kaba, dimanonen iti tiyempo, gapumot laeng iti panagkaykaysa tayo, ket tatangal daw, ket maited, no sino iti pakaitedan na dagitoy nga lugan. So ngagyaman kami go. Kitain nyo nga dato'y luglugan apo, use it responsibly. Dagito'y nga luglugan apo, datay ko natayo na niya, ipakita yo. Je husto nga pinangusar. Kada kayo apo nga kapitanes, ket kitaan nyo nga daytoy nga lugan, ket pagserbian na dagiti kabaranggayan nyo. Apo ket siguraduan mi nga dagitoy ket mangipaay iti nasayaat para iti kailyan mi. Abante ka ba?